Achisi kapena kuti Jeremiah Mwangulu tikupeza kuti ambiri tikuwatsata bwino ife kuti mkulu amene anatchuka maka kumbali ya masewero amene ankachita ndithu ku sewero limene linkaziwika kuti tikuferanje tikupeza kuti ambiri tinayitsata bwino maka program imene ya tikuferanje imene ndithu ankapanga sponsor ndi a ADRA Malawi ndi sewero limeneli amakonda ndithu kuonesa pa MBC zaka zambuyomu. Ndeno mkulu amene wabwera ndithu kuzayankhula zambiri zokhuza ndi Dr. Michael Osi tate ntone ndithu limodzi zimene wayankhula mkulu amene kumapeto kwake tipitize ndi nkhani yathu imene yakhalira. Kezeka Vice President athu aziko lino la Malawi ife timakukondani kwambiri. Ili ndi chenjezobe kwa inu mukuyankhula kwambiri za zanu aboma limene likulamula pano. Dr. Lazarus Makafe chakukwera kuti mboma lawo mwachuluka mbava kwambiri. Ife timakuziwa tagwira kanu ntchito takhala nanu ife chenjezo chako kuti ukamayankhula za wina muziziwaso kuti anthu ena athakuyankhulaso za wina ndiye mwina nkhani zikuti zibalanse bwana pamene mukuyankhula za chipani chimene chikulamulacho mavuto ambavawo zikazosangasa mukabweresaso mboni imene mukuwoziwa imene ulipo kunena kuti nafeso mwina zambuyo musi nditha kuwakumbutsa Malawi zimene zakhala zikuchitika. Ndiye ili ndi chenjezo kuti pamene tikusukula bala la wina zionese kuti wina atha kusukula bala lako ndithu. Chabwino taona ndithu pamenepo mmene akuyankhulira mkulu amene akuti ndithu akuchenjeza a Dr. Michael Osi maka pa nkhani yomwe akuyankhula yo maka zokhuza ndi mmene aboma akugwira ntchito boma limenetu Dr. Michael Osi iwa ndithu ndi wachiwiri wa mtsogoleri. Ndeno tikupeza kuti mkulu ameneyi tikumudziwa bwino chifukwa choti anayamba masewero amene ku bungwe limene la ADRA tikumbukira ndithu kuti mulayo mu chaka cha 2003 ndipo anakhala kuchita ndithu masewero amene kumene amadziwika ndi dzina loti Chisi. Ndiye kumeneko ankagwira ntchito ndithu ndi amene wa Dr. Michael Osi ndiye pa nthawi imeneyo Dr. Michael Osi amadziwika ku sewero limene tikuti tikuferanje amadziwika ndi dzina loti Manganya ambinso tikupeza kuti dzina limeneli ena timatha kuwayitanira ndithu kuti Manganya. Kumeneko ndithu agwira ntchito kwa zaka zambiri mpaka kumene ankachoka kumapita ndithu kukayamba makankhani ya ndale kaya mu chaka cha 2019 kandi chaka cha 2018 pamene ndithu ankapita ku ndale amene wa Dr. Michael Osi. Ndiye pa nthawi imeneyo amene ankagwira limodziyo ku ADRA iwo ndithu Dr. Michael Osi ankagwira ntchito ngati director kumeneko. Ndiye kumeneko ndithu anagwiranso ntchito ndi anthu ena ngati Boni Kalindo omwe amadziwika maka ku sewero limenelo kuti Winiko ndi anthu ena ndithu otchuka amene tikupeza kuti ambiri tikuwadziwa bwino kuti achina masikono ndi zina zotero choncho. Komano nkhani yomwe tikufuna kukamba pano ikukhuza ndi mkulu amene maka ndi mmene wafotokozera nkhani yokhuzana ndi Dr. Michael Osi. Potengera ndi zimene akuyankhula Dr. Michael Osi tikupeza kuti ambiri tikutsatira bwino poti iwo ndithu ndi chipani chawo chimene chimadziwika kuti odya zake alibe mlandu. Ndiye potengera kuti wakuyankhula zinthu zambiri maka zokhuza ndi katangale amene akuchitika mboma ndipo iwo Dr. Michael Osi akumatchalenja kuti ali ndi umboni maka pa zinthu zimene zikuchitikirako zakatangale kumeneko zomwe mukuyankhula kwawo akunena zona kuti ngakhale atapitisidwa pa khoti. Ndeno potengera ndi mmene akuyankhulira amene wa Achisi zikuonesa zonena kuti aphulira kenakake kwa andale ena ake ndichifukwa ndithu apita kumeneko ku MBC kukayankhula zambiri maka zofuna ndithu kuti anyazise amene wa Michael Osi. Chifukwa potengera ndi mmene akuyankhulira Dr. Michael Osi anakhala zona kuti anachita ndithu zakatangale zimene sitikuwayikira kumbuyo komano anakhala zona kuti anachita ndithu zakatangale kapena amaba mwa njira ina yake. Ndiye kuno ndi mmene akuchitiramo ndi mmene akuyankhulira tikukhulupirira kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kapena kuti boma limene ndiye kuti anakawamanga amene anakapezera milandu. Tikumbukiranso kuti masiku ambuyomu Jessica Bwira amene amayankhula chipani cha Malawi Congress Party anabweranso kuzachenjeza kuti atiamba kufufuza ndi chanchani of which nzonena kuti zinakhala zona kuti anayi ndi umboni weniweni kuti amene amachita ndi zakatangale. Ndiye kuti given panopa ndiye kuti bweze atathira kale unyolo. Komanso potengera kuti munthu wakachita ndithu zachinyengo kapena wachita zakatangale zina zake waba kwina wake
sunga mabwera ndithu poyera kumauza anthu wakuluakulu chandu wakuba motere chifukwa maziwa zonoti ngati amene chamaba ndekuti iwenso kuziwa zototi umaba ndekuti no given munthu ujatha kuzakulula. Ndi chifukwa chani iwo amayi Kausi akumalimba mtima kumabwera ndithu pa podium kumauza nzika za Malawi kuti ali ndi umboni kuti mboma ndithu mukuchitika akatangali. Zimezi ndi chisimikizo kunena zona kuti iwo ndithu pena pake ali clean nchifukwa chake akumabwera ndithu kumayankhula zinthu ngati zimenezi. Ndeno kubwebweta kumene akubwebweta amene wa achisi kukuonesa zonena kuti pena pake iwo ndithu aphulira ndalama kuseri kuti anyazise maka ndithu mbiri ya amene wa Dr. Mike Kausi. Ndipo tengera kuti tili munyengo ndithu ya kampeni zambiri zikhala zikutuluka kukhala ndithu kukubwera zinthu zambiri zimene ndithu amalawi ambiri samadziwa komano zikhala ndithu zikubwera pambalambanda. Kuthekatu muli ndi maganizo pamene tikunazona kuti Jeremiah Mwaungulu kapena kuti achisi abwera ndithu kuzabwebweta pa MBC pamene akufotokoza kuti Dr. Mike Kausi akuti asamale maka pamene akuchenjeza boma kumbali ya akatangale amene akuchitika mboma amenemo. Chifukwa iwo mukuyankhula kwawo kuti ali ndi umboni kuti amene Mike Kausi mbuyo ndithu anachita zakatangale zina zake maka amene ankagwira ntchito ku ADRA. Ngati mwene maganizo amenewo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo aena. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani